Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi salihin wa ila hajatin wa hajatikum syai'illahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannifu rahimahullahu ta'ala wa ataman naf'a bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis ke-7. Wa ani Ibnu Abbasin lan saking Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu annan nabiyya setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku yautasilu siram sapa Kanjeng Nabi oleh siram bi fadli Maimunata kelawan banyu turane Sayyidah Maimunah. Akhraja ngetokake hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wali ashabi sunani lan iku kedue pira-pira wong kang duweni kitab sunan irtasala siram sapa ba'du azwajin nabi setengah pira-pira garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi jafnatin ing dalem wadah mangko. Baca mongko rawuh sapa Kanjeng Nabi liyartasila supaya siram sapa Kanjeng Nabi minha saking jafnah. Faqalat mongko dawuh sapa ba'du azwajin nabi. Inni satemene ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku junuban wong kang junub. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, innal ma'a setuhune banyu iku laya junubu ora dadi junub. Apa alma wa sahhaha lan nyohake hadis sapa Tirmizi Imam Tirmizi wa Ibnu Khuzaimah lan Ibnu Khuzaimah. Terjemahanipun dari Imam Ibnu Abbas radhiyallahu an, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mandi dengan air bekas yang dipakai Sayyidah Maimunah. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Muslim. Adapun di beberapa kitab sunan disebutkan bahwa di antara istri Nabi itu ada yang mandi di sebuah wadah mangkok. Maka datanglah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mandi dari wadah itu. Maka istri Nabi berkata, sesungguhnya aku telah junub. Maka Nabi bersabda, sesungguhnya air itu tidak menjadi najis karena dipakai mandi junub. Hadis disahihkan oleh Imam Tirmizi dan Ibnu Khuzaimah. Para santri, hadis ke-7 niki nyebutaken bilih Kanjeng Nabi niku memiliki keistimewaan nggih dibanding kalian umatipun. Menawi hadis ke-6 kemarin niku isine melarang untuk mandi dari air bekas yang dipakai oleh suami atau istrinya. Tapi di hadis ini bahkan Kanjeng Nabi menyebut beliau mandi dari air bekas dari istri beliau namanya Sayyidah Maimunah. Maka hadis seperti ini kemudian ditafsiri atau dikoyiti bahwa untuk Kanjeng Nabi itu bekas air yang dipakai oleh
istri walaupun sedang mandi jinabat itu tidak apa-apa. Jadi dalam Islam niku banyak ya khosais atau kekhususan Kanjeng Nabi yang tidak boleh ditiru oleh umatnya, karena Nabi dengan pribadi yang sempurna oleh Allah diberikan keistimewaan. Di antaranya beristri lebih dari 4, nggih. Kemudian beliau tidur tidak perlu berwudu lagi. Nah, termasuk salah satu keterangan ini mandi juga dari bekas air apapun, termasuk air dari mandi janabat dari istrinya. Tapi di keterangan ulama lain bahwa mandi dengan air bekas dari mandi jinabat asalkan itu jumlahnya melebihi 2 kula, niku boleh. Melebihi dari 2 kula, sebagaimana keterangan hadis keempat. Jadi kumpulnya air dari bekas air mandi karena jinabat itu sudah melebihi 2 kula, walaupun di antara para ulama fikih masih berbeda pendapat 2 kulah itu ukurannya berapa. Kemarin sampun kula sampaikan sekitar 270 liter, 270 liter, utawi kalau ukuran sentimeter sekitar 60 sentimeter kubik. Hadis ke-8. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah, saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Abi Hurairah, qala dawuh sapa Rasulullah, Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuhuru ina ahadikum, utawi sucine wadah salah suci sira kabeh, idza walagho nalikane ndilat fihi ing dalem ina sapa apa al kalbu asu, iku ayak silahu yento mbasuh sapa ahad ing ina sab'a marratin kelawan 7 pira-pira ambalan, ulahunna utawi kawitane sab'a marrat iku biturabi kelawan lebu. Akhraja ngetake hadis sapa Muslimin Imam Muslim, fi lafdzin dan ing dalam lafaz fiji lahu kedue Imam Muslim, fal yuriqhu mongko becik ngilekake sapa ahad ing turab, mongko becik ngilekake sapa ahad ing turab. Walid Tirmidzi lan iku kedue Imam Tirmidzi, ukhrahunna liyane sab'al marat au ulahunna utawa kawitane sab'a marat. Terjemahanipun dari Abi Hurairah radhiyallahu an berkata, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sucinya wadah di antara kalian jika dijilat oleh anjing adalah dengan membasuhnya 7 kali. Yang pertama dengan debu. Hadis dikeluarkan oleh Imam Muslim. Di lafaz lain ditambahkan, maka hendaklah dia mengalirkan debu itu. Imam Tirmidzi menyebut kata pertama tadi dengan yang lain. Para santri, hadis ke-8 niki nerangaken carane menyucikan apapun nggih. Teng hadis ini disebut wadah. Mungkin juga tidak wadah saja. Mungkin
Orang yang dijilat anjing, pakaian yang dijilat anjing, wadah, apapun nggih, biar suci karena anjing itu najis mughalladhah, najis yang berat, maka cara menyucikannya tidak cukup dengan dihilangkan bau, warna dan rasa saja, tapi harus disertai 7 kali basuhan, yang salah satunya adalah dengan debu. Prakteknya bagaimana? Ya, tempat yang kena jilatan anjing niku dibasahi dulu atau digosok dulu dengan debu. Debu dalam hal ini pasir boleh ya, atau tanah liat yang intinya bisa menyucikan wadah itu. Kemudian basuhan itu dihitung basuhan pertama, tinggal dibilas 6 kali berikutnya. Jadi ada riwayat bahwa membersihkan dengan debu itu termasuk 7 itu, tapi riwayat lain menurut Imam Tirmidzi tadi 7 itu tidak termasuk debu. Jadi minimal gitu aja lah, minimal 7 kali, lebih banyak lebih baik. Kenapa? Karena menurut penelitian debu itu atau pasir itu bisa menetralisir jilatan anjing yang bisa jadi niku mengandung penyakit tertentu nggih. Kalau di pelajaran IPA yang kita kenal itu ada yang mengandung rabies dan lain-lain niku saged dinetralisir, digosok dulu dengan debu atau pasir. Hadis nomor 9, nomor 9. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Qatadah lan saking Abi Qatadah radhiyallahu anhu anna Rasulullah setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sinten Rasulullah fil hirrati ing dalem masalahe kucing. Innaha setuhune hirrah iku laisat. Ora ana apa hirrah iku binajasin lawan najis. Innama hiya ing pestine utawi hirrah iku minat tawafina saking hewan kang mubeng-mubeng alaikum ing atase sira kabeh. Akhraja ngetake hadis sapa al-arba'atu Imam papat wa sahahahu lan nyohehake ing hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Khuzaimah lan Imam Ibnu Khuzaimah. Terjemahanipun dari Abi Qatadah radhiyallahu an, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam masalah kucing, dia bukanlah najis. Sesungguhnya dia adalah hewan yang sering berkeliling di sekitar kalian. Hadis dikeluarkan Imam 4 dan disahihkan Imam Tirmidzi dan Ibnu Khuzaimah. Para santri, hadis ke-9 sing kula waosaken hari ini nggih. Iki secara tegas membedakan hukum antara kalb wau, antara anjing dan kucing. Anjing niku najis, bahkan najisnya mughalladhah, menawi kucing mboten nggih. Alasane napa kucing kok mboten najis sing mriki disebut sebab dia hewan yang sering berkeliling di sekitar kita. Maksudnya hewan ingkang bisa menemani manusia, ngoten nggih. Menemani napa nggih? Dalam arti luas, hewan iki hewan jinak sing mboten membahayakan baik gigitannya maupun yang lain. Tapi kalau anjing walaupun dia juga bisa jinak, tapi kan enten sing membahayakan, yaitu bagian dari
rabiesnya menika nggih. Sehingga Islam niku agami ingkang logis, hal-hal sing boten membahayakan boleh, sing bahaya mboten. Hal-hal sing bermanfaat boleh, sing enten manfaatnya sedikit tapi madaratnya banyak mboten pareng. Ini ciri khas Islam, ajaran kita ingkang logis, bisa diterima oleh akal. Mugi-mugi wonten manfaatipun lan ngimutaken malih nggih bilih mulai jadwalnya sesuai. Kalau pengurus sudah harus karantina mandiri, sementara sing mboten pengurus mungkin tanggal 23 karantina di rumah, mboten pareng bepergian sing kirang perlu dan jauh nggih. Intine stay at home, berada di rumah untuk menjaga diri agar pada saatnya masuk pondok mengke saged benar-benar steril, bebas saking penyakit yang macam-macam. Mugi-mugi Gusti Allah maringi kesehatan datang kita sedaya. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. إلهي لا سني الفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. صلوا على النبي محمد.